Tiomba hefakarano Naton princessa chavatvo Ultalua kujabi chisraparei Wey Chisira manzar va magrele Nyane na usenja nas pras Mi puera no Fatenga we favori Agora já se casar mga ka-video ti. Kurang ti madem lila. Gusto nga zaman de mga defa kurang viavi, fanyan zan dem lila zen kurang nanyan. Rat sara wen shkalila baka. Zahe viav ti. Zahe viav ti na firtong na fanterka na boletsenterka na viav hantri na viav tanura na viav mademoiselle ambar kono in point commun ne diab se ze im strai tu viz nga za diabitanoi. Zahe diab na firtong vlag zeni zem ka isani então defo na lala lala zany metretre viavaka fakatrikatra amizao tonga mety karakaraty raha agnaty lonazy viavaka fikarakara zao tonga mety karakaraty zany fomba fihetsika tokony atao aminazy i viavy jiaby hitanao mitova aby raha tadiavinay jiaby mitova aby raha tadiavinay jiaby amin'ny fiainana ty amin'ny resaka fitiavana za maro hoe zay ndraiky regninandre volagna hoe vola fô tegna iasanay aloha izy igny ekegna hoe misy vola tegna iasanay aloha fa le raha tegna tadiavinay jiaby mitovy fô ino zahay mila tambitamby zahay mila tambitamby anao ka tila amin-tsaigna amin'ny fiaragnanao ndraiky viavy araiky zahay mila tambitamby raha zegny tsy satro fa raha zegny karaha hitako tsy mety mazava amintsika lalahy kony raha zegny ataoko hoe amintsika lalahy satria zahay misy hoe mettre en place nandrebaka excuse nandrebaka matetika zahay miasa occupé zahay tegna tsy mitovy raha iasan'olo on est trop occupé au travail et tout zahay mila tambitamby ino magnakory fisehony tambitamby iry câlin iry bisou iry koragna mamby fagnatsovanao vadinao bébé vadiko chéri i raha jiaby zegny tegna mikonty aza mietrehitra anao ke viavy ry fanteraka roa na telo ke efa tsy magneva atao bébé chéri zegny zahay mila i raha zegny zahay mila i raha zegny ameko exemple tsotra tsika za tsy volagna za ary za ty baka tsy tia mijuger olo za tsy tia magnametsiny olo amin'ny fiaignana satria tsy haiko antony nagnanaovana izy tany ary na haiko izy tsy diriko laly misy viavy mandeha quarantaine cinquantaine d'année ino mahatonga zareo tafiaraka amin'ny 20 ans hoe lala 20 ans lala 30 ans nefa zareo fa 50 mihoatra 45 mihoatra satria iry gongna madinika aby maharaka magnano bébé série je t'aime magnano bébé même koragna manambitamby izy zegny fôkony izy e andre volagna nagnano mamasosy raha ihany io ihany le resaka hoe mamasosy tsy de mamasosy loatra sujet fa matoy viavy aby iny tafiditra amin'ny gongna madinika aby satria zareo maharaka magnamia le raha tadiavinay itambitamby koragna mamy i ery bébé maharaka magnani tsy hoe anao mieritreritra fa za ke fanteraka telo efatra tsy magneva atao bébé za mbola magneva atao bébé o ele raha mampanontany tegna za mikasika andre lehilahy koa magnino andre entre quarantaine cinquantaine io i raha tsy ataonandre vadinandre an-tragno fa izy sy madinika 20 ans ry ataonandre bébé samy bébé fô zahay jiaby aketo na 50 ans za mbola bébé fô satria i bébé zegny mahafalifaly fônay mahazo zegny i chéri zegny vadiko tiako zegny tsy hoe ke ô mamane zaza totao mamany zegny mampahantitra za tsy tiako ary maro be viavy karaha za tsy tia raha zegny i mamany nandre zegny tsy c'est pas une appellation d'amour là raha zegny tsy maninto ary tsy mampalovy oh mamane akory manao ty atsika ty fa 21e siècle fa 2025 donc vadinao na firitogna ataova bébé ataova chéri ataova vadiko ou surtout antsika raha misefa mandeha 40 ans et plus zegny ne croyez pas que nous on a eu des enfants ke zay efa tsy magneva appellation bébé zegny on adore ça nous les femmes tsy mitaky raha maro andre volagna zay matérialiste et tout lehilahy zala zegny ka mahatonga hoe viavy na vadina mpanambola mavita miaraka amin'ny lehilahy na tsisy raha ry satria nagnino igny matambitamby azy zahay mila tambitamby pour vivre pour être vivante pour bien dans notre peau zegny bika raha ty de nandranto vadiny raha ihany za tsy magnano justification ny fandrantovagna fa assure-toi bien que vadinao heureuse aza mitady izy ty mandiadia za pose-toi la question maharaka manambitamby izy maza an-tragno akato est-ce que vadiko ty tambitambeziko est-ce que za magname fitiavagna izy agny
Tsô gaga ka efa 40 ans viavy igny ve nisangelangelatra tagny za fa magnambara amin'andre avy amin'ny raha karahan'zegny izy mampisangelangelatra e tsisy eky merci Rebecca olo tompo andriamanitra tsara indrindra tena misy olona tiako any ary mahafinaritra za fa izy ohatrany tsy de tia anao ke mangataka za mba ho tiany amin'ny fony azy manontolo za ary na tsy ho tiany za ingany ho tiany fony za tompo satria anao ny tena tompony décision finale misaotra tompo amen efa zatra loatra miaraka aminao zao tsy mety eky izy koa tsy anao efa jamba loatra ny amin'ny fisianao zao tegna lafatra loatra gny ngoma zaho fa tsy eo anao tiako ny agnaranao fogna no tantaraiko ke ho lazaiko aminao fô zaho Tiala aminao zaho aminao zao faly aminao za love aminao tsy mijarika sanatrezako iove amena fonao no anjarako e fitiavako anao igny eka mame mamie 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 fitiavako anao tsolane ko mbola tsy ampy mbola ampiako anao tegna tiako e Tiomba hepa karanao Natão princesa chavado Ulta lua ku jabi chisra parei Wey Chisira manjar va magrele Nyane na usenja nas pras Mi puera no Fatenga we favori Natão princesa chavado Ulta lua ku jabi chisra parei